Why are you rummaging through the fridge? Hello? What are you doing? Oh, f***. Mom, you got some money back? ¡Estás otra vez, hombre! ¡Hey! I did something. Holy. Ah! Yes. Ah! Boo! Yeah. Ah! What the f? Quiet! Bumbo! No. No. Monet! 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 Monet!
Ai, tá tirando, pô. Boom! Hey, what's going on? Boom! God damn you!